ខ្ញុំប្រកាសរណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រាថ្នាត្រៃចិត្តិសក្ការៈសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រកាសរណាក្រុមម្ចាស់ក្រុមព្រះអង្គនៅធ្វើការជម្រាបសួរចំពោះមិត្តអ្នកសិក្សាភាសាបាលីទាំងអស់អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងចូលសិក្សាបន្តទៅទៀតនៃវិធីប្រែរូបទាំង 8ការវិធានមុនយើងសិក្សាបានចប់មួយហើយតកតងទៅនឹងការប្រែរូបដោយអំណាចភាវៈតថិត មកដល់ថ្ងៃនេះយើងសិក្សានៅចំណុចប្រែរូបទី2មួយទៀតតកតងទៅនឹងការប្រែរូបដោយអំណាចតំបច្ច័យណាអញ្ចឹងតើការប្រែរូបដោយអំណាចតំបច្ច័យនេះមានការកំណត់ចំណាំក៏ដូចជាការឲ្យទាញសាបឬកថាបទណាខ្លះចូលជាមួយនឹងតំបច្ច័យនឹងអញ្ចឹងនេះគឺជាចំណុចសំខាន់តំបច្ច័យនឹងគឺអានរូបអភិយៈកិរិយាឬក៏បទ អនិភិហេតកតាអញ្ចឹងពីនេះមានមួយណាក៏បានសុទ្ធតែធ្វើឲ្យតំបច្ច័យនឹងទាញរូបចូលបានប៉ុន្តែជួនកាលលោកប្រើទាំងគូតែម្ដងបើន័យថាវាមានទាំងអភិយៈកិរិយាហើយមានទាំងបទអនិភិហេតកតាណាគឺបទដែលប្រើថាគឺអញ្ចឹងយើងមើលថាតទៅទៀតថាធាតប្រកបដោយតំបច្ច័យមានតួនាទី3យ៉ាង គឺតំមថាកតាមួយតំមថាសម្បទានមួយនិងតំមថាលង្កថាមួយណានេះនៅក្នុងវេជកងបលៃឬក៏នៅក្នុងសម្ព័ន្ធធម្មលាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងគម្ពីរអភិធានាបទី5ការគឺតំបច្ច័យមានតួនាទីដល់ទៅ5យ៉ាងដកតែតតិយាហើយនឹងឆាតថៃចេញគឺតំបច្ច័យសុទ្ធតែមានអំណាចស្ថិតនៅក្នុងវិផត ទាំង5រូបបានគឺមានវិផតបឋមាវិផតទុតិយាវិផតចតុថីវិផតបញ្ចមីនិងវិផតសតមីដល់តែតតិយាហើយនឹងឆាតថៃចេញគឺវាអាចប្រព្រឹត្តទៅបាននេះនៅក្នុងគម្ពីរអភិធានាបទី2ការក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់គម្ពីរដែលអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងនិយមប្រើជាទូទៅនេះគឺលោកកំណត់តំបច្ច័យនឹងមានតួនាទី3យ៉ាងមានអត្ថ3យ៉ាង សម្រាប់ប្រើនៅក្នុងប្រយោគនោះនោះអញ្ចឹងលោកថាពីខាងដើមនេះគឺអីតំមថាកតានិងតំមថាសម្បទានលោកប្រើក្នុងប្រយោគរឿងដោយច្រើនបើន័យថាយកទៅប្រើនឹងដោយច្រើនចំណែកតំមថាលង្កថាវិញឃើញមានប្រើតែក្នុងវគ្គហៈនៃវេយ្យាករណ៍ប៉ុណ្ណោះនេះណានេះយោងតាមការសង្កេតមើលនិងពិនិត្យមើលសារជ្រៅទៅឃើញថា តំមថាលង្កថាដោយច្រើនទៅគឺប្រើនៅក្នុងប្រភេទនៃវេយ្យាករណ៍គឺបានដល់ពួកសមាសរូបណាសមាសរូបតាសិលាសាគណៈហ្នឹងគឺមានតំបច្ច័យយកទៅតាំងជាវគ្គហៈហើយអញ្ចឹងលោកថាក្នុងអធិការនេះរាល់ធាតប្រកបដោយតំបច្ច័យទោះបីជាតំមថាកតាក្តី ក៏បីកំណត់ការរូបយ៉ាងនេះណាអញ្ចឹងក៏បីកំណត់ការរូបយ៉ាងម៉េចយើងថាគឺទាញបទអនិភិហេតកតាឬកិរិយាសាប្រកបអភិយយបច្ច័យបានដល់ថ្វាថ្វាអ្នកតូនអ្នកនេះរូបចូលគឺអានបទអនិភិហេតកតាឬក៏បទប្រកបដោយអភិយយកិរិយានេះអានទាញចូលព្រមទាំងឲ្យព្រមទាំងបទដែលលុះក្នុងអំណាចអភិយយកិរិយានោះផងនិង កិរិយាសាបតំបច្ច័យនោះផងបានសេចក្តីថានៅពេលដែលយើងទាញពួកអភិយកិរិយានឹងហើយប្រសិនបើវាមានបទដតីទៀតដែលជាប់តាក់ទងនឹងអភិយកិរិយានោះយើងត្រូវតែទាញវាចូលដែរហើយម្យ៉ាងវិញទៀតកិរិយាសាបអ្នកធាតដែលប្រកបតំបច្ច័យនេះកាលណីប្រសិនបើវាមានបទដែលនៅជាប់ជាមួយនឹងវាដែរដែលវាត្រូវរងអំពើឬក៏ត្រូវរងផល ជាមួយនឹងធាតដែលប្រកបដោយតំបច្ច័យនេះដែរគឺយើងត្រូវតែអានរូបចូលដែរណាអំទមានអពពាន់ជាមួយវាបែបហ្នឹងគឺយើងត្រូវអានរូបចូលហើយចំពោះបទអនិភិហេតកតាណាបទដែលប្រែថាគឺនេះលោកថាយ៉ាងម៉េចជួនកាលលោរៀងចូលមកបើន័យថាជួនកាលគឺលោរៀងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងជួនកាលមិនរៀងចូលមកទេតែមានតម្រុយអនិភិហេតកតានៅខាងដើមណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះ កាលណីខ្លះទៅក្នុងប្រយោគនឹងលោកអត់បានរៀងចូលមកទេក៏ប៉ុន្តែវាមានតម្រុយអនិភិហេតកតានៅខាងដើមតម្រុយអនិភិហេតកតានេះគឺសំដៅយក
vì miên bọt à nè phê hay ta ta nước nóng bởi dấu đau nâng nước thẳng đau bia nâng hỏi đó là mặt đó chỗ đó là bởi dấu thông ấy cứ lúc mình bàn riêng tiền tế đau bận lỡ tầm nói lấy à nè phê hay ta ta bị khang đau hỏi có bàn tay chân ca tới cứ nước nóng bởi dấu nốt ông ngay tông bởi chai nâng cứ tầm rớ áo ý thêm à nè phê hay ta ta chỗ tay mặt đó nó ọt miên bẹp bọn chứ mùi nâng à nè phê hay ta ta nâng nước khá và dốc đạo một tí cứ ông nay tông bà chai rư ông nay bà dốc lùm nôn bà dốc nâng vía tầm ra ư áo ý thêm sự cái đấy à nè phê hay ta ta nâng châu tay mà đòn rồi chứ nâng có chỉ hát để nôn áo ý rụp đài tông bà chai nâng hay mà giang tiết nước chung cáo lâu rơm chát thay vì phót chùm nuốt công miền bà này cả riêng chát thay vì phót chúng nó tạo ra nhà bị phát đại chế anh em bị hay tạo cả tàn được bây giờ trái cứ chặt thay nó dương trái thả cứ nó dương cay chặt thay bị phát nó tổng chế anh em bị hay tạo cả tàn chân lấy chúng tôi bắt anh em hay tạo cả tàn nó miến bảy phần này nó tìm mũi lùi lên cho một tí quý một bàn lên cho một cái tài miến tầm rối chế anh em hay tạo cả tàn nơi kháng đảo rồi có ông nay tông nó về áo hàng xịt đầy nó cho một hơi mà giang trong cầu nó cứ lưu riêng chặt thay vì phát chùm nuốt bọt à nè thì hay tại cả ta nút tay mà đỏ nó chứ xong rồi vô tam lưu chùm bộ ca prai rụp đòi ông này tâm và trái này chứ dân mơ ưu thì họ không tin đi cứ dân sắc xa từ lơ tay tâm mà thả cả ta nướng tâm mà thả sang và tiền nó nhưng sắc xa từ lơ bí nâng cứ tam cơ bốn vì thi prai rồi bọn nè prai khả mai dân chứ dân sắc xa từ lơ bí nâng đó dân mơ tâm mà thả cả ta ưu thế họ nó tìm mùi thằng mấy thằng ai chạy mẹ dí chi vị tăng bà rách chạy chật thoá mê ta bệ tàu nán chi vị tăng tìa tông vạt bà tị chắc nên là không nghe cô là sốt hiệu tí tùm bó mùi rối bài sắp rạm bầy nó lấy dân mơ nó nít cứ chia tông bà chạy nó dân mơ khơi nhận rồi chứ nét cao bà dương cái lấy khơi thà tông bà chạy hơi dân mà mơ kháng đá miên ấy kì khác dân cái lấy khơi miên bọt à nẹ phê tạc tà ní mùi hơi bọt bà cọp bà pha bà cháy ní mùi được chứ nấy chạy xa đây ná nơi bê na đây là tông bà cháy miên bọt à nẹ phê hê tạc tà rư có tha bù áp chạy dạ kê ra dạ nơi kháng đàm bạc nâng cứ trở tái tiên rộp châu là nơi bê na trải có bần tái ca tiên rộp châu nó mình mến tiên tài nâng bần nâng ý tiên bọt à tiệm bọn tiên ná không tí ní ưu thơ hò ní ná không tí ní cứ chi vị tăng này bẹ quan cho mùi nắng ấy bẹ quan cho mùi nắng và lấy chạy chật thỏa nắng bẹ quan mùi được chứ đấy tới tái tiền châu càng ở nừng là và tôi và lấy chạy chật thỏa đấy tới châu cho mùi nắng tiền tổng ở đây hay đó là linh miệt ta bị tàu nang hay nắng chi vị tăng đấy cứ bẹ quan cho mùi nắng ấy bẹ quan cho mùi nắng tổng đó và bẹ quan cho mùi nắng tổng chẳng đôi giờ vậy là dữ ban để dây thà nè tròn tiền bọt đại lục non ẩm nai áp xe dẹt cây rìa nụ phong nâng cây rìa sạp và có tông và chai nụ phò đấy được chứ những tới tại an rụp chỗ tiền ọt nâng chạp lên màu đấy cứ dừng an rụp chỗ phần nâng để sang việc bẹp quán khnía chia lụm đạp bần to khnía chứ những prai ca là sạp tầm mày nụ muốn thà ách chẹt non thay nè mẹ dê chi vị tăng bài chạy chật thoa mê ta bệ tàu nắng chi vị tăng tia tông nà rì kê rì gia cư ảnh hai rì bàn bài thả rì đời xa chia tông mà thạ cà ta thò mà ná ao tài cà ta mẹ thơ ông bơ hắn cứ trời tài bài thả rì chẳng thà rì kê rì gia cư ảnh liệt bong nơi chỉ vật nà hai ao nơi chỉ vật đó mê đa nâng bây đa tiền lái vật đặt tế từ cũ á nếu hai ruột đồng này tổng bà chạy hay dân khơi anh thà khăn tiền nếp bọt anh em phê hay tạ cả ta hay nâng bọt thoa bà chạy nó cứ về miếng đồng nào cái liền miền tiền phí bảo miền tiền phí về tiên châu tiền phí tái mà đỏ chân dân mơ ưu tử ho to tạ tiết tham mẹ ha rê chạ ra nhiên nê mẹ ạ cả tế kẹ mà nén bạ ha chạ tiệ xạ rê chạ thèm mê ạ cao bên tên nè thèm mê nè rạch chiến ca rì tấm vật đặc tị đây là khả năng mình có số hiệu phí đáy cư tùm bố mùi rối cài sập chân dân mơ cư ra nhiên cư chia bó tạ tạ giả nẹ phê tạ tạ hơi và hà dẹn cư thoa và chạy ai nế cư chia
ตัตยาได้เชี่ยอภรณ์ตระกบวารังเงียนี่เฮ้ยนี่คือจะตัตยาได้กับตัตยาครั้งตัวนี้มันเป็นตัตยาได้ปลายทากือมันเป็นเชี่ยเนี่ยเพียแต่กตาไปคือเวียเชี่ยตัตยาเวียเชี่ยการะนะดาวตัวจะการะนะหายตัวนี้คือเชี่ยต้องกระจายนะกำลังต้องกระจายการะตองนั่นเพราะฉะนั้นครั้งตัวนี้คือยังเตียงตั้งเป็นยังงอกระหดดอกการะตองนี่ ไปซาเวจ่อเปียปอนไอ้เคยทางรังเงียนเนี่ยนี่ลูกตายรูปจังไปโปรเวไอ้เนี่ยเปียปอนชมวยนั้นต้องกระจายให้ปะฮาเยี่ยนี่เปียปอนชมวยนั้นอ่ะเกาเป็นเตนเนี่ยไอ้เนี่ยบ่อัดมีนันนั่งเต้เวเตะตอนชมวยนั้นการีตองอะไรต่างนั่งชมพูปะฮาเยี่ยให้อ่ะกระเตะแกมันเนี่ยนี่ตายเปียปอนชมวยนั้นปะฮาเยี่ยไอ้ซับเซ็งเซ็งเตี้ยนั่งเนี่ยเตะสารีจะทอมไปนั่งเปียปอนนักน้องอ่ะเกาเป็นเตนเนี่ยไอ้นั่ง เก่าเป็นเตเนี่ยไอ้ดอกเก่าเป็นเตเนี่ยนี่จีอภรณ์ตระบวรังเงียนในเต้ไอ้ดอกเนี่ยเตรียมเมเนี่ยไอ้ราชยังเนี่ยเรียนนักน้องอันนั้นต้องประชัยโดยเฉพาะบ้านจีเวียหันเตเตียงตรงไต่มาลองจมพัวบ๊อบได้เปียปอนจมวยนั้งอับเสียเยอะเตียงยาตรงเตียงเปียปอนจมวยนั้งซาประกอบต้องประชัยจังยังปลายเลยไปโยกเต๋อท้ามหาฤกษ์เจ้าบ่อเปิดมหาฤกษ์รูปท้ารังเงียนเนี่ยอักเตะแก่มันยังปะหาเยอะเตะสักฤกษ์เจ้าเต้ไม่เก่าเป็นเตเนี่ยเต้
đó nữ rì chị thua tiền lại đó ca sao nữ rì tam thua và đặt tế từ cửa chứ để mua thả sát đại chứ tới tài chẳng á để mua thả sát đại chứ liệt bằng nơi đồng nào áp tế mình bật bật cần lo nơi tu sập bật rì chị thua ca sao rì nó tam thua từ tiền á và đặt tế từ cửa chứ để cứ chân rốt đôi ở má tông phải chạy hỏi về miến bọt ảnh nẹ phải hệ tạc ta chứ cứ dân tiền chỗ tiền prom nâng tư nó lấy dân mơ ưu tự ho to tập tiết nó tệ tôn tập nâng vào dấu thầm mấy nít thá giang kênh trị cạp phá ịu ma xạ xây láng phân tật phá dạ tha mang nẹ mình trở tấu tạ tha ca tông và tạ tị chẳng chạp bị dạ tha đo tạ tha cái này nít cư chí bảo phết bảo dấu kê ra vì xây xa mạng rồi còn bảo dấu bảo ca ra đại vì nữ trễ thân nông bảo dấu đáy là bảo cộp đôi tông bảo chạy chẳng dùng prai rút tiền ọc giang kênh trị cắt tòa nó tị ma xạ ta và xa xạ chẳng thèm chẳng thả xây láng phân tật phá dạ tha mang nẹ môn trả tậu tạ tha ca tổng ri kê giá thơ nơi cách ngờ mối hai tùm liê nơi sơ nơi tạ bọ ní hai thơ ai là môn tài rí tạ bọ ní mình bọc bằng nữ ánh và tạ tế tứ cùa chứ là cha bị giang kênh chế này là hốt đo ca tông ní cư chế và dốt đài bài rốt đôi ông nái tống và chạy ở chùm này cha bị dịa tha đo tạ tha dân tha đo tạ nấng cư chế và dốt bập hết cái hình dạng về xe xe nạng rồi có bà ca ra và tại đất xa về nơi khả năng hôm nay xa bà có bà tông bà chạy tới dương có tiếng với rút châu tầng ọc tử chẳng hạn để nông rút châu không tính cứ bình yên thoái nơi khẳng đạo nó chỉ hạn để nông ở tông tiếng châu không tính là miễn là nẹ phía tạc tà tầy tay bà dân trong tháng có tháng tới việc đặc biệt bà dân nướng thôn phòng tại đất xa thảo việc ọt miễn cứ dưới mình trong bạch tháng tới bà bài tới bình yên sức đầy riêng ở xong rộng hào chẳng dân to tập tiết mơ ô tà hò mùi tiết thà âm hà cán vê lia dạ vía ạ à vê lia dạ vía nực hạ mà nạ ca lê ê cán vía rành chạ vía hà nàn chạ lạp thông vọt đặt tây ní nực nóng thô mà vọt phía bí tùm phô học sạp tàn chẳng dân rô tới nực nông tên ích cứ nguyên tái âm hà cán đá chía chạy thay bị phọt hơi lạp thông ích cứ chia tông và chạy đối với các nông dân này cứ lâu bao ấy lâu bao để chặt thay vì phọt nước chấm nước tạ tự do để bao thay cứ chấm nước bọt ăn nè thế tạ cả ta chân dương bao thay ăn hà cắn a cang tuy rằng chắc a cang vì hà năng chắc là thông hà ri kê giá cứ tu bằng cung tiền lái ban nơi thuyền mùi phong
nâu vi hà nạ mùi phóng vê lia dạ vi ạ à vê lia dạ vi nâu khả mạ nạ cà lê khả nông ca nây kê ở giá chanh tư khả nông vê lia cú ư mình cú vạt đá tệ tư cú ná chân dù mơ chân này chà bị ăn hà càng nghĩa ná hay đó nè ấy càng tư vi răng vi hà năng là thông này cứ rốt đòi ông ngài ấy rốt đòi ông ngài tông và chạy có bàn tay rốt đòi ông ngài tông và chạy nít về tầm rơi ở tiên ấy về tháng tầm rơi ở tiên mất ảnh ấy thì hết tạ cả ta tay khăn ông tí nít ập miên mất ảnh ấy thì hết tạ cả ta tí miên tay bóp chạp thay vì phọt được chứ nét dân cách chạp thay vì phọt nâng áo tư chí ảnh ấy thì hết tạ cả ta bàn đào ý tạo lắm tạ tám đầm lao để lột thái này chúng cá là lột bao chặt thay vì phọt chúng luôn nó còn miền nữa được cho nên không được cứ tới tại phải chặt thay vì phọt nó tầm rơi tới chứ anh em thì hay tạc ta nhưng mùi này xâm rạp khang tông mà thạ cả ta đã tông bạch chai đã rộp chôn nó cứ dân bài lá và đau đi đau ở dạ tạc vì bác thả rì nó ở lâu dân một mớ tẹt tôn tận nâng tâm mà thạ sam và tiên vinh mà nó ngóng tâm mà thạ sam và tiên đấy cứ như bí sam và tiên là miền áp chia tâm và trái này nó bây là dương trái tâm và trái nó từ trái đặt đám bịa thá đám bảy chân dương mơ ô thì họ nâng thà a tha sa cha ra giao a con thoa a lang ca rang ti swa a giang gia tha ca tha chế con thoa chi vị tông samat thao tế vệ gia phát tăng ạ tà lao thay tà răng ạ tìa xe nên nó không thông là bọt phía bàm phí tùm bò buồn chẳng bà dấu lý miên lấy khả nông phò ná để cho nó dân bài lấy kà ở mô tháng ạ thạ kìa riêng nụ ná ạ chả giáo rì lô ạ chá ạ con thua đào mộc hói tì xoa khơi hói ạ lang kà răng nơi kìa ạ lang kà ạ xạ ô rì xa xạ nây bà rò nụ nhưng thà thay một chân dù ná hói bán quạt cực thả thay máu thả chân tê thoa cực hai ạ giang lạ sạ mặt thao ế tê thá đủ chân này ạ tia xê bàn ao hai thay tà răng nơi cồn sấy vệ gia bạc tàng miên vây đó hai ạ tà náu rộng bọc luôn chân nhưng mơ lê khăn ông là nị cha bì ạ giang nị rô hốt đó sạ mặt thao nị chân quạt cực thả mây thả ạ giang ạ lang cà rào ná rì ạ lang cà nị sự mặt thao hào tị chia rộp bó đài lạc gia thạ ca thạch trị con thoa chi vị tổng đàm bấy kệ ra tư khăn tị là mối hai chân chân chỉ vật bản chân cả lại thái gia thạ ca thạch trị con thoa chi vị tổng đi nữa cứ chia ca rút đôi ông ngay tông bạch trái đài đào tuôn nịa tí chia tông mặt thạ sang bạch tiền nữa đào tuôn nịa tí chia bạn chạy tập thay vì phọt lúc dân to một tiết tha anh nhau sạp tô bộ đại xa lắng sạc lạ xa rây răng phạ ra thoa tha tông xa mạ thao niên mà nạp thay nó nên cứ khiêm ra thì bắt bạn đọa sáng phí vị thí bài và lầy hai bờ nạc nông thông bắt cứ khăn nông thông bắt phía mùi nó chứ dân bài tha sạp tô lý xùm liền anh nhau đồ tình sự mặt thao niên nghĩa cho mua thả ai bộ đại xa ná sạc lạ xe rây răng phạ ở thoa thả tổng đồng bấy sai tư cán xe rây răng tiền mưu lộ bọc bó hai tàng nữ ngạc thị mần miền tì chân địa cái lấy như rút mẹ cha bì bộ đại xa năng đo thả tổng ní cứ chìa ca rút đòi ông nái tông bà cháy đừng hỏi cậu bàn tay khăn ông tỷ lệ tông bạch trái đào tu chía tông mà thạ sam và tiền là tai thạ đạm bảy lớn nhân tâm mơ ưu cho họ bằng thai âm tiền mà được không cùng phí xây xét là khi ông nói khi ba cả bàn lực là nít nhưng nhân mơ cái lấy nhà kheri via sang nít rồi hốt đó lấy rồi hốt đó vặt đặt tay tệ đi nè chân dân cú đi trầm nâng máu nè đọc cái này chứ dân an bây giờ nâng thà khẽ ria via sang vẹt san tây hay niềm mẹ y vang ca tông nẹ vạt đà tây a ra nhà tao mạch hạ mang xa tì ni a hạ a rệ tông sổ rang via cạt phá pa tông nia na pa ca rê chạ ca man tê ca tông vạt đà tây tị chứ dân prai sọ lấy khăn ông vi sân mó thà kia mà phâu chạ cao rì kia mà phâu chu a hạ bầu hói khẽ ria via sang lạc vạn đặt tay tay thay được chân này nó là dân nơi nơi từ lấy khả năng từ cha bị cái việc sang đi
ចាប់ដើមមើលប្រយោគនៅក្នុងនឹងណាអញ្ចឹងយើងកាត់ប្រយោគថាចាពីខរិយវាសង្ឃរហូតដល់វត្តតិនេះមួយហើយចាពីអរញ្ញតោនេះរហូតដល់វត្តតិនេះក៏មានខរិយានឹងមួយដែរឥឡូវយើងចាប់ដើមប្រែទៅថាខរិយវាសង្ឃវៈសំតិហិបុគ្គលិហិនាមិអេវង្កាតំថាអរិខរិយ គឺបុគ្គលទាំងឡាយឈ្មោះថាកាលគ្រប់គ្រងនៅផ្ទះធ្វើយ៉ាងនេះអ្នកវត្តតិមិនគួរទេណាអរញ្ញតោមច្ឆមង្សាទីនេះអហរិតំវាអរិគិរិយាគឺបុគ្គលទាំងឡាយនាំមកនៅវត្ថុទាំងឡាយមានត្រីនិងសាច់ជាដើមអំពីត្រីក្តីសុរាងកាត់ផ្វាប៉ាតំវា រីកិរិយាគឺបុគ្គលទាំងឡាយធ្វើនៅសរាហើយផឹកក្តីចមយ៉ាងវិញទៀតមានណាបការីកម្មន្តីការតងវារីកិរិយាគឺបុគ្គលទាំងឡាយធ្វើនៅការងារទាំងឡាយមានប្រការផ្សេងៗក្តីវត្តតិទៅគួរអញ្ចឹងយើងមើលទៅលើប្រយោគនឹងថាកាលនេះហេតុអីបានអរូបជាមួយនឹងតង់បច្ច័យអញ្ចឹងដោយសារអីណាដោយសារ អំណាចតង់បច្ច័យនេះគឺទាញហើយទាញបាត់អនិច្ចភ័យតកតាឯណាអនិច្ចភ័យតកតាគឺវៈសន្តិហេតុនេះគឺជាអនិច្ចភ័យតកតាក្នុងទីនេះលោករៀងកិរិយាកាត់នឹងជាគោលចំណាំអានឹងវាម្យ៉ាងក៏ប៉ុន្តែយើងមើលនេះណាដែលយើងប្រែថាយ៉ាងម៉េចដែលយើងថារូបដែរនេះថាវាអានទៅលើអីដែលយើងថាអរញ្ញតោមច្ឆមង្សាទីនេះអហរិតំវារីកិរិយាគឺបុគ្គល การมองมองในวัฏฏะต่างๆมีไตรมังสาจะดาวมองไปไตรกันเลยจังหายได้บ้านเยินเห็นรูปอะไรนั้นมาทวายปัจจัยก็อดมีนมาอันเนี้ยที่ให้ตักตาก็อดมีนขนมตีนนั้นเยินบอกมือเลยนะคือกันเลยนี่แต่ท่าตัวใบบาดอันเนี้ยเป็นตักตาเนี่ยก็อดมีนก็ปัญไตยังไม่ถ้าลงท้าจงการลงมันเรียง อันเนี้ยเป็นให้ตะกตานั้นโจลหมดไปก็ปัญไตเรื่องเมียนตมร้อยอันเนี้ยเป็นให้ตะกตานั้นนึกขังดาวนะบันไดทำเมียนตมร้อยในขังดาวขังตัวนี้คือยังเมียนเหมือนเมียนเวียสันเตให้ปกเลยให้ไปยังไปโจลเลยจังเหมือนเมียนอันนั้นนึกขังดาวบันเมียนตมร้อยห้อยเอาอย่างจังคือตองอันนี้เมียนอำนาจได้ตรึงหายโจลหมดได้หรือก็ผมนู้นตี วิ่งเมียนเนี่ยทางดาวนี่ก็อดเมียนนะก็ปัตย์เนี่ยตรงปัจจัยเนี่ยขนมตีครั้งคือวิ่งเมียนอำนาจเอาหางโจลโมกตายมาดองนะอำนาจว่าเวียนนั่นคือวิ่งเตะหางโจลเลยใช่ไหมไปเดี๋ยวไปตัวจะเอาทวากระดอยเอาแต่เนี่ยเพื่อตะกตาดงเอาแต่ตรงนั่งวิ่งบังกัวไปวิ่งทากำลังประโยคนั่งวิ่งทำไรครั้งคือยังเตะตายเตียนโจลจำนายไอ้สุรังกัดฟ้าป่าตรงนี้แต่ยังไปตึง เจนถักกึ้งก็มีลมนวลโดยเทียนนั้นกลายนี้ได้นะก็ปัญไตได้ท่าอันนี้คือเวียนเมียนหายพอจานเชียวบรรทัดได้ซาเวียนเมียนทวาปัจจัยเปียกวนจมูกนั้นปลาตองนี่จังประตูใบจมูกไทยมาเนี่ยเพียแต่กระตาก็เวียนตรังแต่รูปในประตูเวียนทวาปัจจัยนี่ให้แล้วยังมาเมื่อไงวิ่งนะอันมือนี้วิ่งเนี่ยเตะตอนนั้นกลายเมียนหน้าปากกาไรจะกรรมมันตีกาตองนี่ให้ไอ้บรรจงปลายรูปได้คือได้ สายตมร้อยไปโยกเนี่ยตมร้อยบอดอันเนี่ยเพศตะกตาขาดได้ดาราตมร้อยอันเนี่ยเพศตะกตาเมียนเดือดแทงดาวม้อเติมยืมสมรัยจัดรูปดำใบเอาสอบเนี่ยปุ่มโนเต้คือกำลังบอดนั่งเลยก็กำลังตองปัจจัยนั้นเวียตรอยรุ่งเอาไทม์อันเนี่ยเพศตะกตาโจมมองไปมาดองนะเจ้าเวียนให้โดยแต่บานโปรหมกนั่งเติมบานเชีย ตะไลน์คลาปัดเมียนเตียงอันเนี้ยพี่ให้ตะกตาเมียนเตียงอับเสียเยอะเกินจากกบันไตนั่งไปเดือดร้ายเตยไตรูดโดยสายโดยสาพาเป็นเมียนตมร้อยอันเนี้ยพี่ให้ตะกตาเมื่อกลางดาวนั้นมุ่ยหายเชิงก้าวคืออำนาจต้องในยิงโยกอปรานั้นคือเวรุ่งเอาไว้เตยไตบันไทม์อันเนี้ยพี่ให้ตะกตาโมกชี้จามบาดเลยฉะนั้นเตยยังเตยรูปในขนมตีนี่ไอจำในเวียสาบนั้นคือจะการไทม์โจ ดังใบคลายเชียเวียเชียเวกาปะนะให้นี่ประโยชน์นี่คือนักนองทอมวัดเพียปีนะตมปัวมาร้อยหกสิบปีนี่แล้วยังตมเอลอุตหอมือเตียนอ๋อส่งไปเชียพองได้ท่าการแต่ปลายนี่คือยืม
ปรายตมปัจจัยนั้นชื่อตมถกตานะแล้วยังตมือตอตะเตียดนะจังยังมือตรามาปะมาตาวนี่เราโหดมาดอลปะเตียนเนียนเนี่ยนะจังจะไปปะมาตาวนั้นเราโหดมาดอลปะเตียนเนียนเนี่ยนี่จังจังกูโยกับเบอร์สโรมเมอร์เนาะนี่ปะนึงจังเกิดไปปะมาตาวนี่เราโหดดอลปะเตียนเนียนเนี่ยนึง chứ những em bây giờ đừng sáng thà và mát tao hay vị ba sản năng và tài thoa ạ à, thấp ở đây sang thị cả phê vén à, ba tông ạ à, sẽ còn tạo bộ nạp bộ năng sang xa rê chia dạ tị chê vẹ mê dạ tị chạc ta sma bà mà tô mà chờ nó bà tên nìa mẹ chứ những em bây giờ bây giờ bây giờ mấy cư chạp bị bà mát tao này là hốt đó là đi mì dạ tệ chạm này nhé mì dạ tệ chạm nó chỉ là dầu mùi à lâu dưỡng chạp đàm bài cái lạnh mà tống cứ đi cái lạnh tống này chẳng như bài tôi nên bạc đàm sẽ gây thả hay mềm bật nữa bạc mà tao ri bà cô đang bà mà thay nữa ạ à, sẽ còn tao cao mình ai vị ba sả năng nữa và thay thả ma áp bà đây sẵn thấy cả phía viên bà tông đàm bây chùm ra nơi mì ba sả năng hỏi đó nơi phía viên này khốn bà cốp đau và đệ sân thị đau cài lên bàn lời chia dạ tệ chạc ê việc rồi mình cao phóng mèn bất mì dạ tệ chạc rồi mình slap từ phóng sang xa rê khăn sang xa vót bộ na bộ năng rùi rùi ta xa bộ hẹt nốt bà ma tô rí sức đây bà mát mà chỗ nào bà tèo niềm mẹ chung mô tha chỉ phơi ngay sức đây xa lạp chẳng dừng mơ lý cha bì vì bà xa năng nè và thay thoa rồi hốt đó bà tông nè cứ rụt bà ngay ở đôi ẩm nát tông bà chạy hơi tông bà chạy khăn tư nít đào tùa chở chía tông bà thạ xám bà tiền đôi xa thao trái đàm bầy hơi đào ruột nó cứ tiên ấy cháu cứ ông lại thoa và chạy đi nó chẳng không thì lấy cứ miên thoa và chạy ai à nẹ phê hay tạc tá mình miên tì được chứ ca sắc xa từ lơ ca prai ruột đòi ông lại tông và chạy nó cứ tao cũng nọt trong năm bài nâng chứ xong không thà lúc này sắc xa nâng bán dù đang trẻ chứ ba hay xong xong khai là quên phòng đá tiệm tôn tôi nâng ca prai ruột đòi ông lại tông và chạy đi khá cứ an là ruột ấy cái tao cũng nhận mơ khang đào viên nó cứ nhận mơ trời an ruột nó cứ an ruột áp chế dạ kê ra rồi có bót anh nẹ phê hệ tạ cà ta cao là bầm miên áp chế dạ kê ra rồi có bót anh nẹ phê tạ cà ta nó trời tái an ruột có bàn tay nó chùm bố bót anh nẹ phê hệ tạ cà ta đi chùm cáo cứ lâu rồi mà nẹ phê hệ tạ cà ta nó châu một ai chôn cái lộp mình bán riêng châu mô tê của bàn tay về miền tùm rối anh nẹ phê hay tạ cà ta rư có thá ẩm nai kê ra già nâng viên tùm rối áo thái anh nẹ phê hay tạ cà ta nâng mô tay mà đo nâng nâng dân hạ thà tùm rối anh nẹ phê hay tạ cà ta anh mùi tiết nâng cứ pra chạp thay vì phót nâng chùm nuốt anh nẹ phê hay tạ cà ta nâng châu mô tay mà đo nâng đôi đập bàn ông ta ho lược láng đòi anh lỡ tập tám phải cái đôi chị hai phó đại bán cầm nọt này hai nữa chẳng chị chồng chọc đấy không còn nào không bắt xong nó mà xa lý xong chẳng rình lý nâng o con trang